Mae'n ergyd terfynol i penderfynu'r unedwr. Cyflwyno yn y gorddau las o Flint yng Ngogledd Cymru. Bostad Blackie! Yn y gornel goch, yn y gornel goch, y cawr adnabyddus, Giant Tastags! Y referee, Jack Davey o'r Iwerddon. A hyd yn oed cyn i'r gloch ganu, mae Tastags ar dan a Blackie mewn trafferthion. A phan gamodd Tastags i'r neuad yma, wel, roedd ymateb y dorf yn gymysgedd o ryfeddod ac o ofn. A bob tro y mae yna rhywun yn gweld Tastags am y tro cyntaf, mi ydych chi'n synhwyro yr hyfeddod maen nhw'n ei deimlo o weld i faint o. Ac o fewn eiliadau yn unig. Rhyw weithred o anobaith bron y dwedech chi gan Blackie. Mae'r dorf am iddo fo wneud, ond mae o'n gwybod os y gnaifo. Mae cael ei hel allan o'r sgwâr y bydd o. A dyna ddyledd i gwedd i Tastags yn syth. Ac os ydy Tastags am gael aros yn y sgwâr ar ôl hynny, ond mae rhywun yn ofni be'n union sy'n mynd i ddigwydd. Tasg y dyfarnwr Jack Davey yn un anodd. Mae'r dorf am weld gornest sy'n parac y hyd a sy'n bosib. Ac fe fyddai gwahardd Tastags yn ei weidio'r awydd hynny. Ond mae angen diogelu Boston Blackie hefyd. Mae'r bachgen ifanc, mae'n bachgen cryf, mae'n bachgen ffit. Ond mewn cymhariaeth, mae o'n gwbl aneffeithiol. Ond mae galon o'n fawr. Ac efallai'n unig y bydd hynny a chymrydwyaeth torf gleidiol yn gymorth iddo fo. Mae'r neuad yma yn ysgwyd. Ac os ydy ewyllus y dorf yn mynd i gyfri am unrhyw beth, mae gan Blackie obaith. Deigen stôn ydy'r pwysau swyddogol sy'n cael ei roi wrth enw Giant Tastags. Ond beth bynnag ydy'r bwysau fo. Mae un peth yn sicr, does na neb tebyg i'r gŵr o'r County Mayo. O ran i faint. Ac i ni sy'n sylwebu, mae'r posibiliad y bydd Tastags yn disgyn dros yr half arbennig yma yn peri pryder coeliwch i fi.
iawn a dwedwn ni diolch byth. Mae o'n dod oddi wrth yr half arbennig yna. Blackie yn treulio oriau yn ceisio cynyddu gryfder. Mae ffitrwydd o yn golygu gymaint iddo fo. Ac mewn gornest fel hon, mae'r cyfan yn gymorth mawr tu hwnt. Bobl bach. Fe gam amserodd o hynny, a welsoch chi'r dyn a dianc o weld Haystacks yn dod allan. Mae o'n peri i ddynion sgathru am ei bywydau. Dyna ydy presenoldeb y dyn. Wel, mae'r dyfarnwr yn cyfri. Mae'r ddau wedi llwyr anghofio lle dylen nhw fod, hynny yw o fewn y sgwâr. Mae'r dyfarnwr Jack Davey yn ceisio esbonio bod yn ornest ar ben. Does na ddim canlyniad, a hynny achos bod Blackie a Haystacks y ddau